Inin ke luma' sanahunin. Duma'in, no, dambuwa' miya'an. Magsukul, eh. Ana problemane be. Assalamualaikum. Assalamualaikum, polos kami dem luma' iyu. Pabasag-basagun be bisu, Epi. Tok, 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 tok. Binatang. Sine be magpogpog iyan, ga' pe nuhut bawung-bawungnen? Kew ke anda sanahunin. Awe', Epi, pariyawut, bangka' sine bino'onen. Ah, sa iyan. Sanahun, tarugtul ko' we' taraki si ospital arak matey. Asal ko'. Sanahun lu bisan kareta sine pinabelihan we' ne. Bisu ko' abahi ininen manamal. Sanahun, isi ospital, tarugtul we' tarak. Arak matey. Brrrr. Ya, ya, seyitan. Arak matey, babbal. Bisu abahi ininen te'ed. Sanahun arak tarugtul we' lori. Ine arak si ospital. Bisu ko' abahi iyu, Jo.